Tuhan Maha memberkati jalan keluarga bahagia. Tuhan Maha nadongamu bahagia Tuhan. Firma Tongki, firma Bogau, Pasalong, firma Tertimi Toh, Tohela, Sepuhot Manang Tim Pasalong, Sepuhata Pamadongani Hoito, Soksoni Nang Hela. Tuhan Maha memberkati hamu Ariat Ruporngin gabi keluarga di Tuhan. Horas na Tuhan, horas. Dalam bukan. Saya sekata dulu tutaruan, kurang berbadai, dan sehat selalu. Amin. Tuhan memberkati. Amin. Horas may itasaluti Tuhan nung sikop nagpinig ima di naman dalo pa masumasuan sohot ripe manang parumatan nagbaru ima boru nami dohot hela nami siya joro ni Tuhata ido na mga lian hatwa ni jalaido debata nomor 2 di hamu pargoci nami so bon nani pita nami di son tuk songonok pinaupasahat kami yas marohamu dalalas marohamu panjalosa asa o mapanhitian di kami majalo dua ni godang di manogot nyarion mau lihat ya Pak gabi batu jaloras tapuk kamu katai raja nami Pak niga jamin bes nulu anak di raja dah butuh jala pinok perni namora ingok do raja dia ada jadang lupa mulitona isok kami jongjong permusik muna jumulum hai pasal tawi 10 jari-jari pasal 10 sada semajusuk pasal 22 perterjun asa gala-gala si tilu menda tilu perdagun-dagun di norang lubi nokai maka topikan di pasaknya raja yang sedenggang marazai mangga bulapun di suara raja nami pasatamu tuhami songo pinggan nahok dulu-dulana dan masyalami na mga paso-paso boru do hela musi jor itu ani sayang ge matutu gabe keluarga na berbahagia keluarga biar minda tua lumo bimi biar minda amatan bertua di bata saya si marwane amatan bertua di bata sile matong cuaca na turna nek sepaket ta sederio do dame dia sin di bata amai matong mangaromo tu do ta sederio asasan hu ni tamarlas ni roha di soraja nami pasatamu tuhami songo tingga putih asa putih na solia ber putih sa guguan dapat matutunan di jalahan dari daman iluluan marisio may raja nami songon boros sibir nito di asa birina boki balbal manang pasamota pirma to dilita sa luna sa luju-luju madalan niya kapas samota asa puraze de na puraze dapati napajujujujug kami di bahwas ni mata ni hari digizang boros sati no songon debas sati asa sati madingin menda sati batugu pirma to di madingin horas manang to di batugu digizang may raja nami batu ba kabuto kami songon rintik siti suara asa silam-lam uruk-uruk mena to silam-lam ito ba pinitan ni ulat to sedang siapa buhay satu na magujungi dan atuk sojari marungut-ungut salu neta marlas ni roha asa me petina bulun rati ti me tamba bulun ni bane-bane saya pada amat tok siya kamu na marsali sina marhulu lo marboru sa tok mahok di bagasad dami rasa nani rabana poso da pehami na sa tubul lata kana poso da pehami na sa pola pigo boto hata bete behana raja nani hujulu pudi no sore ni uning-uningan nami mana pakatyon nami jalo kamereng nami takas marajai mga johami gabi batu tu jaloras balitang main na gabi tumudal hus na doon ari tamatantok sa gabi lang madingga kita marsi poluluan sa solo men na satu botin ni tigaras liling mahita mangulu gabi jalawarasan ibirasan ani bitaraza mato ni godang ta mau liate patu bigyo kamu ma pagotsi nami tari mo tua ni godang asa jok kami bison
Di hamo pa din kami, pargual pargotsi, paripihan na susuk parlopan na tabo, nanyalak manugot tinaruho botari, nang peso pinabuha nung ibotoho, asa di bata na martua man nagijulo, alani di hamo pargotsi namin, asa alulog lamang maparjulo, tua mata na martua di bata, alulog lamang masyan. Oleh adik madudu dia memartinangnya mata nomor 2 di bata giat ulah ta di bagai sacadarion mardala do kan hiu jala anggiat ulah no mardala di gagasan las miroha ipe asang giat tutu amat taraja do intara sorry pada parbinoto ulah cadiaron alolo dabang mamusain tu amat taraja dohot akka rajinata sorry pada. Oleh ate mak, kopat tulog ka sa deron na pinyo ni mo na ni hasutot bolon di bala sa deron na roma si buwan na torok roh duta taon dinalaw mga dopi asan giat si sa datangiang dinalaw manupahi ulaw to di bala sa deron alulo damang ma tu si tuan na torok. Oleh ate ma di hamu pargoci namin. Asa dohoron namin matunangang ihut imasyanjur mula-mula, suyanjur mula topa, mula ni rumah ijuk, mula ni rumah gorga. Saluhut akan nauli na rin dan marmula do di topa na magdua di bata. Asa anggiat marhite manobahan itu di bata. Baik kamu ma ima godang mula-mula, laos ihut ma tu godang soba-soba. Oleh ate ba ang tiap matutu sobahami magpon di bata asa ulot ko di bagasan las meroha ipe di hong pargot sinabi di sondo hami sa luhut na magdongat tu padohot boru ibebere nang ibebere nami sa luhut na niolongan ni roha nami asa liat ang kapagabian liat ng panghorasan liat ng ang kapasangotan tupahon niya mata na martua di bata dihami na mardongat tubo siyang nang diboru bere nang ibebere nami sa luhut na ipe na mga liat mahami baik kamu ma godang liat-liati.
son bohita maras ni roha ima di nama jalo pamasumasuon para bugason yanakon di huriatta terlumubima nang di anak nami swaksoni di boruna di yang nami di nama jalo pasu-pasu para bugason siang tonga-tonga ni huriatta si rono nami tuh homna dua agiat ma gabe rumah tangga nauli rumah tangga narigan rumah tangga si turuan hamuna tujuan ngarion iba si rohon nami jadi selamat ma di hamuna jadi di hamuna hula-hula nami kalau tuk songrope ami roma dapat pekabuna batu nagabe marsoba hami jari-jari 10 pas 10 sehari semajujung las marohanye raja ibu timah Emma dia tutu di rohana ami pe molo tu moro hami mano hamu mano bahami di son ba molo tu susop pe hami mamene bedewe hamu balas maro hamu ade gabe jala hora saudara nami soalnya madi hamu per musik nami ala neng rohami marsoba tu hula-hula nami imadi ulaun uncuk ni yanak nami dohot main nami baik kamu mah godam nak partu sih Terima di hamu raja ni pamoron nami. Jadi tutu hopar dotu ruhut ni dok ni akana tua-tua di akana perjolo. Asa hula-hula pangalapan tangiang pasu-pasu. Donga turu pangalapan sangap pamoruon pangalapan gogo. Hopar tu sido sidohon nami di hamu pamoron nami bagasat sadarion. Kirim dorohan nami di gogo. Pabahinam muna, rohan ang pikiran muna. Asa urupihamu mahami udulaw sadarion. Hobar ditikin asal puranong nga dihatay akan apatut na mangulahon aka hudulan na hobar tutorting lulang ta sadarion. Ipe, dito nga ni alamap yan nun. Songon ipe, mga dubiak ka na diak nalulog. Toktong mahamu mga rari. Songon ima di rohan nami. Jadi asa sahat na uli na ringgan. Asa tinahu maitiyo binan matupas hahatan. Di hamu pargot sinami, ay kamu pagotan si tiyo-tiyo, paduma tuha sahatan. Horas matutu, jadi satu kijang. Naking sunat labat otik, kami mangido maaf di saluhut na Andiak ma andong padala musedo dengan isod nunga mangarade hami na ing majakon haroro muna raja nami pasat kami ma partikianon tuha mumolo tuharok si doon muna. Gabi ma ang bro. Jadi alanong si kopro kami di sono ula-ula muna siya toro satu kijang ay didorohaw pasatay ma tuha mo. Walok ka dihatan ni boras pirano di panamuan-muan ni majo bukat pasatay tuha mo. Gabi majala horas kamu pati nami. Ay nang tumutumun namin masaluhu raja ni tutur nami mulai sa raja siyaha at soba di bata sahat tukijang tulang mangihut di maraja si matanyari siya turi
Natuhod na sugo ari hami dopit. Baik kamu ma godang panomono. dia pe hami mano Muhammad kusono pe keadaan takas di boto hamu narodo na sugut iba manopuri ulota kadarion kusono dia pe 14 di parlakau ba hami mangidoma bisa luhumna songo lima Titiope ubasa tay mga tuwa mong abasang abiyar budima jadi beraspir dan manido sama pagi itu Raja Senturi kamu mando ada di beraspir boleh deh mak dan saat itu kita udah mak jadi mulai deh mak hari dulu bahasa tebiau turita alana ada di baku dulu tahu bahasahan kalau katanya ada tolak deh ada raja itu aku dijauh bang dia mau raja nami Senturi raja ini masih ada jadi boleh deh mak besok kami jonjong ruhut itu dia hula-hula muna jadi satu kijang jadi sama natani Beraspir sama nokku babitlah koki bahul Pasoloman firman kodi muna tujuan harion betul mah kacamata tujuan harion jadi sama nata pasu dok nasi leron kami ada belum pimpinan si pasapan kami boleh deh ada siap kami orang mula-mula boleh deh Sumon na pasatod ko hamin, tumuntan jakan dulo asli rohamo. Asa doon namin tarimot dising, asa bakok na marhanto manaligat at dinubian. Kahoras maamin so kasultod sa luhub na naman jalo, sa ay magtaba pa di hamuraja ni tutog na mga alayan. So manima siya Dito. Jadi ini ati rohan namin. Nang Roma kami manong-manong pahamuraja sa luhub na. Mulai siya po na tutur namin aking napujuhok kami sa atu lima raja tutur di budi nak kining tuk semua dia penor karoro nami raja lima robahamu ano molo tupe 10 jari-jari pa 10 jari si manjujung masayas marohamu ang giya manong muse ditingkin ang mga peon ang kanawin na dengkat tuhami mungkin isipe hamin no ulupan hamon ulupan nami doh sokot nami atas soni masih doh nami Oke, bima jala ho sama guru. Dos maro hatta. Tu kalau nejo lopet mamer partikian. oh dia ating majuku jadi di kamu pati nami neng borhak mahami kalau pa hula-hulai na upasanga pihami raja ni tubur kami sadaryo baik kamu ma godang sopa-sopai
nais tio-tio ilas pada mudah matu asa anak. Oras magiging mana-mana magitan mo ilas di sini apa sa tota akasiluan na nang sipan sa tota tunasida. Atar soni ma dihamu raja bukit raja ni panguron nami mana dusulin tayo kalug na parsadaan ni Raja Uluan do aka orang masuk pelahu go ihan. Ala nung ngay sobihan maratapak son ima raja ni hula-hula muna siya turisi matupang. Asa Roma di rohan namin hamu ima na yang mengalap dominai parogan muna anak muna ina hela namin. Asa dia lupa muna kan molo nagkalo haroro namin. So ni may rohan namin bukima. Iya, mau lihat tema dia raja ni hula-hula nami. Takasa tong nunga saat kami tu pogu ni alam muna imahami marga bukit si Raja Uluan. Takas di ulauta di bagasa tikyon hamu matutu bulahan amak. Jana ko aram matutu di ulauta ima ala pojuan. Raja nami raja di hula-hula. Di bagasa tikyon ma di pernakon ni mata nereo. Asaro mahaminian mangalap ima para umain nami tubaga semuna opera janami asarade mahamu pinamajakot di aroro nami songonima buah nami haruan nauli haruan adeka tuamu raja di hula-hula nami Gabi badala horas jalanung ayas pero hanami Roma hamu siani bukima. mau lihat tema raja nami berhak baita ayo kakak baik ya jadi dia raja nami raja di hula-hula walapami ma parumain nami tujulo nami ya semarohamu pamor hatok kami dia raja di hula-hula nami Siaturi simatu bang saluna mau lihat ma raja nami. Gabi badala horas. Bain musiki aman. Iyo, baik kamu kodang tubuh-tubui. Asal itu guna nasida do parugan nasida. Lihat ma raja nami diamu pada nami di bagasa tikyon dihami songo totor nami tong domangi dohami sapat kitu amu satai ma diamu raja di hula-hula nami sanukna bai mamang godang mulai las pado ma tu godang sobai nomba pita-pitana Siaturi dong aku duran nasaluna. Bahan mama godang panamunawone. Jadi saya tahu majo mau lutuk sunguni kami pe neng Roman no madapotok kamu. Alailas di sona mapasadon nami. Ima kasih dua nami. Ima nang pe kapar gue pir. Do rere ni guru nami. Jangan nak hindi manugo nyari hujala kami do. Ima par gue pir siya nakatodong nami. Laos di sodo pasadon nami siya na hujalo kami di madua mula.
Gawe majalah horas. Pero namin no tupe kami sa hali mga lihat to niyan non isadu asai masaha na tuhamu radam mahamu manage. Mauliate maraja naming raja di hula-hula. Tiamu baru nami tahu siapa mu di sini. Majalo ima tiaroro di aka hula-hula ta. Ima perbuepir. Nama amang pada nami ima godak panomonomone. Ada tahu kami raja di hula-hula kami. Mulak kamu tu beras tagi. Tabi nami masih bonong muna. Ima di sabola karo. Adong moladong di si boru nami jumpa hamu. Boru ni siaturi, boru ni togator. Bere ni siburian, nang boru siburian. Nang akan na tua-tua ni hutan esan. Nang pemerintah sini Pak Narok di beras tagi. Persadam malian nami. Mulak kamu tu beras tagi. Oma buat kamu pasal tamu matu nasida. Gawe majalah horas. Kapulaguran namin biasa sada Dalam
pasatanu may ito na ni Raja Seturi, Raja Simatupang narong di jelatan tu beras tadi. Ano ko kami di si, saya do hamu di si. Ima to na do tabi na, kang koron kami besa dasar. Buat kami nak kining ima parbuepir, asa dohon nami pardomu tu si. Firmen na poki baul par salongan. Basa tiur turi batogi mula saluhut na tuari na neng ro. Jala luju manang pas amotan. So ni ma si dohonon nami tu hamu tari mo siduan nami mau lihat ma. Mau lihat magai majalah horas dia muraja ni hulula nami Seturi Simatupang salukna do uluran na. Tu takasa tong didekan bahasa munui di burju munai tu kami maradopok kami i maraja bukti si raja luar. Takas di wa kamu na do marhite dalan ni tangyang muna bitamu na tu amat na martua ni beta. Ima marhite parbuai siligur-ligur. Asa firmen na poki baul pasalongan. Firma atau berdinami julu-julu mana pas amotan. Asa bago na marhalto mana ni agata di rubian. Horas mami na majal parbuai pirne pasa muna. Debatama na guhi akka pasu-pasuna. So lima hata mau lihat na buhi tapasat tami tu amunga raja ni hula-hula nami. Raja ni hula-hula. Besok kami jong marsoba 10 jari-jari uduk doh si bajujung. Tinaneng Roma hami manoba-nobahamuna saluhutna raja ni hula-hula nami. Raja ni hula-hula. Molo be hola tangap barsoba na boy terpasatani. Las marohamu manjalo di haroro nami. Jala pangidoan nami raja nami alam amering dia kepertikian. Molo behola kamu akar rajai na dijulu na usop pahami na umsaluh na mahamu taruli di sopan nami. So ini masih kami raja nami. So ini mamalo tu pensop pe amu sabi-sabian nami. Asma rohamuna. So ini masih kami. Mau lihat raja nami. Jadi hita behola na dijulu open na daporhat. Ulang pala sudah. Ola na dijulu pe. Abang pada nami, hinang Roma kami manobar raja di hula-hula nami, ima raja Seturi do akau ulang nasi Simatupang salukna. Baema amang godang sobai imana soba marhula-hula. songoni sopanami nasamarohamu songoni masyak kami rencanamu oras jalan gawe mah di tirohan namin yan puasa atam mate Iya, betul rencanamu
Raja Ima Majalo. Raja Ima. Mauliate mak. Jadi dihita sa luhuk na liya na lulunong nga si Kop hita ima di napanaruhon akan ni ring datu pamulot ka Raja Bukit do luhuk luluran na siya. Asal dia tutu sahat baino ni mata ni matkuya di bata. Asal tinahuma ay tiyo binay mga putupan hatan. Di hamupan do sinami baik hamupan sa tiyo nas padumo ma tuha sahatan. Jadi Sony Maniamungan. Tadi waktu perbuatan pasat kami tuh ambil raja di pemeronan. Kami meraja nami. Pasat kami di jotu. Itu hatta mau lihat manang di ita saluk na di pagkasa studio. Jari jauh lina ring gadon, uni matong jak kana manggotin, namarsuan uni majak kana manggotin. Raja ni baru nunga saat kami dak taramuna doron nami masuk on di ino jotua. Doras ina ay batak toru, doras do ay di batak toru, doras do ay di Sigura-gura. Horas mahamu saluda raja di pamburon nami. Nunga horas lo kami di saluda raja di hula-hula muna. Madutu. Namu pasat kami nakingan ima parbuebir. Dilak di rohan nami. Naung majalo pasu-pasu pardong asarepion ima tutu bere nami dot buru nami. Saya malumpak maasi dot holong ni rohani bata. Sahat pasu-pasu itu bere nami saksoni nang buru nami. Karena sudah kami satu nasar batua. Di parbuebir daw pasat kami tuhamuna. Silas di rohan nami. Tuhamuna raja di pamuron nami, dohonon nami mah pirin babok di baul-baul patalongan, pirin maton di munda salunan raja di pamuron nami, tutulan jero,
di pasu-pasu tuang ba akka pada botak tuang benar. Putih baru nama tuang benar. Betul. Si titi masih kepagolang-golak parang benar. Tutur sadia beto. Baru pernah masa kami tuang raja di boru. Amat dari batama manggohi pasu-pasu dah. Sudah putih mami raja di boru. So ini tulang nami Rajai sembiring bona tulang nami sembiring tulang rerubuk nami siahaan nang dohot tulang rerubuk nami muse siahaan digo kudo jojo nami tututung radido di haroromunan nungasa tamuat tong tua parang na bidangon molo petak kas di boto hamu raja nami hami nama minjam alamat do anggo bulahan amang ima raja ido raja siaturi simatupang raja nami madong mau lihat godang doha bidi saluh dari gambasami tada doha muatong nauli bahasa dena totong mamereng dihami akka paker lengong muna diwa kamu nama atong silua nauli silua na balga tuhami songo pita marhite tangyangmu tu amata na martua de bata asangge taruli hami di akka pasu-pasui tarnemu lima di anak do paru main nami nang takkas majalo pamasuk-masuk pandongot saripioni ima marhite perbuipir perbuir silihur-lihur perbuir silihur bati asa pering men napoki baul-baul pasalongan pirma tututup dinami jala julu-julu matang pangomoan asa bago nomor alto mana diagatan na dirobian koras mahami nama jalo ipas mahamu di nama ngalean raja nami raja di hula-hula ada orang so taulepon diakah nauli na dengkani talumowi madihami akka parpurumuna tung takasdo masih pangolo kita molo be tutu naiko pasahaton nami tu hamuna rajai si anipar gabesada ada karo do di siahan pasahaton nami do ada karo hami be lasroha nami pasahaton alayan ko napatong niya pasaton nami ima tutulang nami do sembiring ido huboto hami nasihat tanakaro alay marihite orang janami asa songo dia biar nonohotor hok kami taringo tuhamuna las maromu Gabe. ope upasatami ma tu raja ni perburuan nami atur rumah Jong duluhani amar dengan tubuh sini betul kamu hula-hula nani jadi par buat tukangan termasuk ke tukangan mesol sini kani ginting tapi kali butukan di ginting kana ulau gau kurdu kali butukan akin aja kamu ibu sadar hula-hula kami sanikan sehat-sehat lah kami kinaras bagi toto kami bagi kape kami kalimutu kami sembiring mergana sembiring miliala kami pernah bos kami kalimutu jadi bagi perjabun beberapa jenda toto kenu gelas banci bagi panjang perjabun beberapa bagi kape jumpa matawali sebulan molo di kita batak pajumpa anak dohor-dohor di Beregunaon jangan sehat-sehat bisa kita sudah ayo molo di sa karo lagi jadi mungkin bisa on maparadaan at sa kami halakaro kuhamu hula-hula nami siya ni para manang to di mga na di sol so rito to ginting kalimutu kami magkakapit kang sabihin miliala kalimutu kami resto lang kami siyahan jadi rap-dong-dong rap dalo kahita di sol isra turuan namin utang adat ima perenuna ano ma pasahan
itulah cara kami, bukan mengurangi kehormatan kami, tapi itulah kehormatan kami semua baik siaran maupun sembiring. Jadi bandu kakak tanah bande. Sudah menjamukan banai ya. Jadi toto kamu telah tempunya kari gedang perjauhan deh rezekinya jumpa bulan sematawari jana belum kam berikan pedah-pedah sangat kita jedanari kulebay bagai pekam sembiring mergana. Dulot dari bagasan sedarion dohoton memang molo tadinya dua kaparadatun sipatu paon ido kita memang molo jalan batak marga boy pertuturan gabetulang amang buru alai molo paradatun om manedokon nasian huta karo dari molo adat adalah dari kampung kita masing-masing. Ya, ini sangat kita hargai dan memang itulah indah yang harus kita pupuk walaupun kita di perantauan ini. Satu patah kata lagi saya katakan, di adat Batak Karo, Nias dan Batak Toba, pinggan sakti itu adalah yang mulia. Raja bagi raja, sama semua. Saya lihat tadi penyerahan sekapur siri ke semua horong hula-hula adalah melalui pinggan sakti raja. Itu yang harus kita pegang di dalam adat Batak manapun dia. Terima kasih kepada pamuruan kami Bukit yang sudah memberikan pinggan sakti beserta siri Boido patupahon adat bisa adat itu dilaksanakan dengan pinggan sakti untuk 1000 raja. Bukan hanya harus memotong gajah 7 ditarik dari gunung sana. Itulah adat Batak yang harus kita ingat. Ya, terima kasih banyak. Pertama Tuhan mengatakan jujur. Dijadai beberapa miras anak kami urusan turi. Baju ke gereja, KP, arah ke Limbu Gunungan. Akan ujung berjuang bagi pegang empat restoran kami medok arah kali bundu kamera sangat dalam tunggu mendai tidak sangat berat kami kali bundu tapi karaja dan kuari sinal sangat dalam tidak handungnya kan tidak handung kami sendiri nakrina ugape berat kerja adilah ari kamar sendiri rasanya berundu lajore kita kerja maka ulang kami segan katakan zaman anak berundu rasanya adik kami kali bundu ikuti saja mindu ke kami kali bundu terutama kamping kusergani bekam sering jadi iya terhadap mereka maka sangat kami katakan rumah tu kujape laos ni ngadahkan adi singalo ulu umat siani par mereka ya labu ban cuma ginting tapi tedis kami je kami tedis tandana kam rit bapani ya artinya bagian bujur juga kampe sini kami sini adu kerina karo berkana tapi meriah kami berkana Mujur-jua baru karo mergana sinilik kota Braga. Bujur-bujur. Betul. Jadi untuk hula-hula kami Siani Par dan Ginting masih ada yang mau menambahkan? Sudah. Jadi bujur. Pertama-tama bujur dengan Tuhan di mata bisa kita masa luar biasa imas kesehatan lakukan sana KIP. Pertama-tama bujur mengkamkan kami
siari par ginting siahan bagi kami kami sendiri. Bah pedah do ngoseh man kami, bah toto do ngoseh man kami. Maka kali buku kami totolah kam terus gelah selah surah-surah bagi di surah kami. Kaini toto kendu sehlaman kami. Panjanglah perjebun beberendu, panjanglah perjebun bagi kempundu. Bagam surah-surah kami kali buku kami. Maka totolah kam terus kali buku kami. Gelah arah jua-juahan dan kesehatan dan bulan matahari pagi bagi beberendu aras kempundu kali buku kami. Bagam masa kunari doakan supaya mereka tetap teguh di dalam iman dia kepada Tuhan. Dia hanya berharap kepada Tuhan dan menjadi keluarga dan menjadi saksi dan menjadi kebahagiaan kita ketika dia menjadi keluarga yang berbahagia. Puji Tuhan. Terima kasih semua. Sehat-sehat. Kita sapat saudara parorasan
ikut badai silih berganti